Tæpir fjórir sólarhringar liðu frá því að móður var tjáð að barn sem hún gekk með væri látið þar til hún fékk aðstoð við að fæða það. Hún gagnrýnir Landspítalann harðlega fyrir að tilkynna henni andlátið án þess að veita nokkurt sálrænan stuðning. Saksóknari fer fram á að Marek Mosinski verði dæmdur í ævilangt fangelsi fyrir brunan á Bræðraborgarstíg eða vistun á öryggisgeðdeild, meti dómurinn hann ósakhæfan. Málið sé einstakt í íslenskri réttarsögu. Allt að 6 metra há tré brunnu upp í topp þegar hann nærri 60 hektara svæði varð eldi að bráði Heiðmörk í gær. Þetta er mesti bruni sem orðið hefur í ræktuðu skóglendi hér á landi. Lögregla og hermenn í Kólumbíu hafa mætt mótmælendum af hörku. 19 hafa látist og 100 eru særð. Fyrirhugaði skattar á lægstu laun sem hættu við verið við voru meðal annars kveikjan af mótmælunum. Íslendingar sem eru í grunnbúðum Everest segjast ekki hafa orðið varir mikið við COVID-19 enda hafi þeir passað upp og halda sig í fjarlæg frá öðrum. Óttast er að smit sé orðið útbreitt og að yfirvöldi í Nepal reyna að gera lítið úr því. Gott kvöld. Foreldrar gagnrýna Landspítalann harðlega fyrir að láta móður bíða í tæpa 4 sólarhringa með að fæða andvana barn. Hún var send heim á föstudegi eftir að henni var tjáð andlát barnsins. Sigríður Jónsdóttir var gengin hálfa meðgöngu þegar hún fór í skoðun í maðuravernd á Landspítalanum á föstudegi fyrir tæpum hálfu mánuði. Hún leitar að hjartslætti sem ljósmóðurinn bara inn á stofu og þarna finnur hann ekki þannig að hún segir við mig að hún ætlaði að kalla til fæðingarlækni sem að framkomir þá svona skoðun. En svo kemur annar fæðingarlæknir inn og hún staðfestir sem þeirra grun að það er engi hjartsláttur. Þá er tekin blóðprufa, þvagprufa og veirupróf. Síðan er Sigríði tjáð að það þurfa að framkalla fæðingu. Mér svo skrítið þegar hún fór að tala með þetta yrða mánudag og ég segi hvað er næsta skref? Jú, svo kemur bara mánudaginn klukkan 7 og þá byrjum við gangsetningaferli. Og í smá stund þurftum við bara svona aðeins að hugsa. Þú veist, það er föstudagur, klukkan er að vera 4:30, er ég alveg að fara heim? Og þegar ég spyr hana, þú veist, þá spyr ég aftur og á ég bara að fara heim þá. Já, svo fer ég bara heim helgina. Af því að það er föstudagur. Við framkomum ekki svona, sérst, yfir helgi. Í heildina, frá því ég veit að það er ekki hjartsláttur og þar til ég komin út, eru 29 mínútur. Sigríður hringdi hágrátandi í mannin sinn af spítalanum. Ég skildi ekki það sem hún var að segja þegar hún hringdi mig, sko, fyrir það fyrsta. Og það tók hann alveg góða mínútu að koma því til skila að stelpa væri dáin sem sagt og það hefði verið rosalega gott ef það hefði ykkur verið bara ykkur fagaðileg sem að það hefði sæll Magnús, það er hérna til að láta það vita að það er í lagi með Sigríði en það kom hérna svo lítið upp á því ekki leiðilegt að segja það og svo framvegis sko en það var ekki og við erum bara því miður að sjá svolítið margar sögur það að þetta sé ekki undantekning því miður. Þið séu ekki einum að hafa hætti þessu. Á spítalanum var Sigríði réttur bæklingur sem unnin er í samvinnu við kvennadeild Landspítalans. Þar er mælt með að fæðing sé ekki seinna en sólarhring eftir andlát. Ég er spurð bara rétt eftir að þetta er hvort ég hafi eitthvað hugsað út í krufningu. Og satt best að segja, það varði ég bara smá kjafstopp. Nei, ég hafði ekki hugsað út í krufningu en ég hafði aftur að móti hugsað mér það að skýra dóttur mín í desember. Eða nóvember. Sigríður fékk því enga áfalla hjálp þennan dag. Fjölskyldan er búsett á Laugarvatni og þá tók Magnús og föður hans um klukkutíma að keyra til Reykjavíkur. Þá hefði mér líka þótt rosalega væntum eða svo þegar ég kem upp á spítala að mæta ekki og sjá hana sitjandi í bílnum bara hágrátandi alina með engan við hliðin á sér. Ég fann draugarhreyfingar alla helgina. Og þá var, svo áttam að segja því, já, herrðu, hún er ekki barnið sem að afsannar í rauninni regluna og hún er ekki dáin. Jú, hún er dáin og þetta er hún að hreyfast líflaus í legvatninu. Á mánudag var svo fæðing gangsett og barnið fætt daginn eftir.
Fréttastofa óskaði viðtali við Landspítalann málið en því var hafnað. Í skriflegu svari upplýsingafulltrúa spítalans segir: Jafnvel þótt við kost gæfum að veita okkar 120.000 skjólstæðingum ár hvert eins fagmannlega, góða, vandaða og örugga þjónustu og nokkur kostur allan sólarhringin, þá tjáir Landspítali sig aldrei einstök mál. Það þarf að vera eitthvað rauður hnappur í svona stöðu. Það þarf að vera eitthvað verkferill sem fer í gang sem að grípur fólk. Að heilbrigðiskerfið getur bara stimpla sig út í helgarfrí klukkan 4 á föstudegi ekki ásættanlegt. Saksóknari fer fram á að Marek Mosinski, sem ákærður vegna brunans á Bræðraborgarstíg í Reykjavík, verði dæmdur í ævilangt fangelsi. Verjandi Marek segir lögregluna hafa gefið sér niðurstöðu við rannsókn málsins. Marek meðal annars ákæru fyrir 3 manndráp og 10 manndrápstilraunir með því að kveiki húsi á Bræðraborgarstíg í fyrrasumar. Aðalmeðferð málsins lauk í héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Marek sagði saklaus á mánudaginn í síðustu viku þegar aðalmeðferð í málinu hófst. Síðan þá hafa 40 einstaklingar borið vitni, þar á meðal aðrir íbúar í húsinu, nágrannar, lögreglumenn og geðlæknar. Ákæruvaldið sammála mati geðlækna sem telja Marek líklega hafi verið ósakhæfan á verknaðarstundum. Saksóknarinn fyrir fram á að hann verið vistaður á öryggisgeðdeild meti héraðsdómur hann ósakhæfan, hann verið annars dæmdur í ævilangt fangelsi. Það hefur tvisvar gerst í héraði en Hæstiréttur mildaði dómana í bæði skiptin. Eftir því sem fréttastofa kemst næst hefur ekki verið krafist ævilangrar fangelsisvistar síðan 1993 þegar maður var dæmdur fyrir manndráp í annað sinn. Það er einu kannski bara á grundvelli alvarleika brotsins. Það er þetta leikur fyrir að þarna er ágjört fyrir bæði brennu, manndráp og tilhundu manndráps. Það eru þetta 3 sem látast í eldsvoðunum og það eru fjölmargir sem eru þarna í lífsháska. Og það gerir náttúrulega það verkum að þetta mál á sig kannski enga hliðstæðu í svona dómaframkvæmt hér á landi. Kolbrún segir upptöku eldsins, framburð vitna og tímasetningar benda sterklega til að Marek hafi kveikt í húsinu. Verjandi Marek spennti hins vegar á að enginn hafi séð hann kveikja í og að ekki var hægt að sakfella Marek upp frá lýsingum vitna og sérkennilegri hegðun hans. Hann hafi mögulega farið í geðrófs ástand eftir að hafa tekið inn sýklalyf. Fólk glími við alls konar sjúkdóma og veikindi og annað. Það gerir það ekkert sjálfkrafa einhverjum glæpamönnum. Og mér finnst menn hafa gefið sér niðurstöðuna. Í staðan fyrir að rekja þá gögnin að niðurstöðunni, í staðan fyrir að skoða gögnin og komast að niðurstöðu. 2 embættisdómarar skipa dóminn og 1 geðlæknir. Gert er ráð fyrir að dæmt verði í málinu innan 4 vikna. 60 hektara urðu eldi að bráð í gróðureldum í Heiðmörk í gær, sem ekki tókst að slökka fyrir undir morgun. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir, fréttamaður, hvar er þetta nákvæmlega í Heiðmörkinni? Já, svæðið sem varð gróðureldunum að bráð er skammt norðan við Búrfellsgjá, eins og sést á þessu korti. Reykvíkingar þekkja þetta svæði kannski vegna þess að þarna var jólaskógur skógræktarinnar fyrir nokkrum árum. En sérfræðingar frá Náttúrufræðistofnun Íslands segja að þetta séu stærstu gróðureldar sem orðið hafa í ræktuðu skóglendi, segi ég, og þeir þriðju stæðstu síðan að mýrareldarnir, svo kölluðu geysuðu, það var fyrir 15 árum. Skógræktarfélag Reykjavíkur telur að 56 hektara svæði hafi brunnið í Heiðmörk í gær. Það er næstum jafn stórt og 6 klambratún eða 80 fótboltavellir. Loks tókst að ráða niðurlögum eldsins klukkan 4 í nótt. Þá hafði slökkvistarf staðið í hálfan sólarhring. Þetta var svona af stærri gerðinni og með stærri gróðureldum sem við fengið. Og svolítið skógareldur líka, ekki bara lággróðureldur. Það voru töluvert hátré sem að brunnu hérna á svæðinu. Á annað 100 manns voru við slökkvistarf og Landhelgisgæslan aðstoðaði með slökkvuskjólu. Mjög krefjandi og erfiðar aðstæður. Þetta var líkamlega erfitt fyrir okkar fólk. Yfir mjög erfitt svæði að fara. Mjög langar leiðir að koma vatni á stærstu og erfiðustu svæðin. Þannig að þetta var frekar flókið. Upptökin eru frá litlu bílastæði við Hjalladal, en svæðið til austurs frá bílastæðinu varð eldinum að bráð. Þar er algengast að trjátegundin stafafura en einnig ösp og greni sem var gróðusett fyrir 35 árum. Hér eru við nálægt upptökum eldsins, stöndum í Furulundi og hér eru tré alveg upp í 6 metrar á hæð sem eru brunnin alveg upp í topp. Þetta er náttúrulega áfall, sko. Við höfum sloppið bara vel hingað til. Við höfum náð að stoppa svona smá elda. Bara núna hittir þetta bara eitthvað illa á, það var svona svolítið vindur og búið að vera mjög þurrt. Sævar segir að það geti tekið nokkur ár fyrir gróðurþekjun að jafna sig að fullu. Yngri trén þóla eldana verri en þau eldri sem eru komið með þykkari börk.
ef það hitnar á mikið hérna þá skemmist börkurinn með svona vaxtarlag undir sem færa sykrurnar frá laufinu niður í rætuna. Það getur verið að springa út núna að fá nægt vatn til að byrja en síðan ef það nær ekki að flytja sykrur niður til rótana þá deyra að lokum. Eldsupptök eru enn ókunn en það ljóst að lítið þarf til í þessum aðstæðum. Ég get bara ekki ítrekkað nóg hvað það er mikilvægt að fólk sé bara alls ekki með opin eld og þó sé ekki opin eldur eins og bara glóði sígarettu út bílglugga. Það er svo lítið til í svona aðstæðumis núna. Nú næstu viku tíu daga verður kannski þurft áfram. Já, við erum hérna við Korpúlfsstaðaveg í Reykjavík og hér var sýnubruni síðdegis í dag. Reyndar ekki mjög stórt svæði sem varð hér undir en samt sem áður eru þetta þriðju gróðureldarnir á höfuðborgarsvæðinu á jafn mörgum dögum. Og hjá okkur er Theodór Freyr Hervarsson. Það er líka búið að vera mjög þurrt, er það ekki? Jú, það er búið að vera ákaflega þurrt og við sjáum ef við horfum bara hér yfir sýnuna á þessum vettangi. Sýnan er ákaflega þurr og því náttúrulega bara góður eldsmatur ef ekki er farið varlega. Það hefur náttúrulega ekki ringt hér á höfuðborgarsvæðinu síðan 25. apríl. Þá ringdi hún bara lítilega. Svona síðasta góða skvetta getum við sagt. Hún hefði komið að 15. apríl. Þannig að við sjáum að þetta eru ákaflega erfið skilir orðin þá fyrir gróður og við höfum bara varlega hvað þetta var þar. En er þessi þurrkur bara bundin við höfuðborgarsvæðið? Nei, þetta er unni svipað ástand nokkuð víða hér sunnan og vestalands, myndi ég segja. Alla annars svona frá Suðurlandi og hér vestur eftir. Til að mynda það sem ég býja að Akranesi, þar er allt orðið skrjáfa þurrt líka. En hvernig eru veðurhorfurnar næstu dag? Er einhver rigning í kortunum? Ja, hvað þetta var það, þá eru veðurhorfurnar ekki góða. Því að það útlýst fyrir bara sama veðrið í allavega eina viku í viðbót. Það er kannski svona í fyrsta lagi og fimmtudag eftir viku sem það glittir ykkur úrkomu og spárar með þessi ekki einu sinni sammála það. Kæra það ekki fyrir þetta og þú fer nánar yfir þetta í viðfréttum hér og eftir en við kveðum hérðan úr Grafarvoginum. Já, takk fyrir það Theodór Hólmfríður Dagný. Há áhættu svæðum vegna koronaveiru faraldursins fjölgar úr 32 löndum í 148 frá og með föstu deginum þegar ný reglugerð heilbrigðisráðherra tekur gildi. Hinga til hefur eingöngu verið litið til nýgengis smita við skilgreiningu svæðana en nú verður einnig tekið mið af hlutfalli jákvæðra sína. Reglugerðin gildi til mánudagsins 24. maí. Í henn er 131 land skilgreint sem hááhættu svæði vegna þess að það er nýgengið á hverju 100.000 íbúa 500 til 699 eða að nýgengi mælist minna en 500 og hlutfalli jákvæðra sína er 5% eða hærra. Ef nýgengi er minna en 500 þurfa farþegar ekki að sæta sóttkví í sóttvarnarhúsi og sé það 500 til 699 er hægt að sækjum undan þá. Þessu til viðbótar eru 17 lönd skilgreind sem há áhættusvæði vegna þess að það er nýgengið 700 eða meira eða það er á milli 500 og 699 og hlutfall jákvæðra sína er 5% eða meira. Allir sem koma frá þessum löndum þurfa skilyrðislaust að fara í sóttkví í sóttvarnarhúsi. Flest löndin sem bætast við á listan eru í Afríku, Mið-Ameríku og Asíu en að auki eru þar lönd sem margir ferðamenn koma frá eins og Bandaríkin, Þýskaland og Sviss. Farþegar frá Færeyjum verða undanþegnir sóttvarnaraðgerðum að landamærunum frá með 10. maí en það á þegar við þá sem koma frá Grænlandi. Þetta eru einu löndin á lista sóttvarnalæknis yfir lág áhættusvæði. 19 hafa látist í fjölmennum mótmælum í Kólumbíu síðustu vikuna. Hart hefur verið tekið á mótmælendum og hefur mannréttinda fulltrúi Sameinuðu þjóðanna hvatt löggæsluyfirvöld til stillingar. Mótmælt hefur verið í borgum víða í Kólumbíu síðan 28. apríl. Mótmælin brutust út vegna frumvarp sem breytingar á skattalögum sem fólu meðal annars í sér að fólk sem áður var undanþegið skatti vegna lágra launa myndi byrja að greiða skatt. Faraldurinn hefur leikið efnahagslíf Kólumbíu grátt, atvinnuleysi hefur aukist og er nú 16,8%. Forsetinn tilkynnti á sunnudag að hann myndi draga frumvarpi til baka, en sagði þó brýnt að gera breytingar til að bæta efnahag landsins. Slíkt er þið þó að gera í sátt við almenning. Rúm 40% landsmanna lifa undir fátæktarmörkum og óttast fólk í millistétt að lenda í þeim hópi verði skattbyrðin aukin. Lo esperábamos, pero realmente no quedamos tranquilos. No sabemos qué pase, no sabemos qué otra propuesta tenga, no sabemos
¿Qué otro nombre se le dé a esta situación? Hermenn og lögregla hafa mætt mótmælendum af hörku. 19 hafa látist, yfir 800 eru særð og yfir 400 hafa verið handtekin. Skotið hefur verið á mótmælendur og í gær fordæmdi mannréttindafulltrúi Sameinuðu þjóðanna ofbeldið. Dada la situación extremadamente tensa, con soldados y policías desplegados para vigilar la protesta, hacemos un llamamiento a la calma. Recordamos a las autoridades del Estado su responsabilidad de proteger los derechos humanos, incluido el derecho a la vida y a la seguridad personal, y de facilitar el ejercicio del derecho a la libertad de reunión pacífica. Hafnar eru framkvæmdir við lengsta háspennustreng sem lagður hefur verið í jörðu hér á landi. Strengurinn er hluti Hólasandslínu og liggur að hluta í gegnum bæjarlandið á Akureyri. Hólasandslína er 220 kV háspennulína frá Hólasandi að Akureyri og fer línan í jörði í Eyjafirði. Hluti þeirrar vinnu hófst í raun í haust þegar lögð voru ídráttarrör yfir Eyjafjarðará við Rangárvelli og viðkvæmt svæði í Naustaflóa. Núna er lagning háspennustrengsins að hefjast. Við þurfum að leggja tvö strengsett til að annað flutningi sem þessi lína þarf að flytja. Þannig að við erum með vinnuveg hérna á milli og svo sé eitthvað hérna, strengsettið í skurði beggja vegna við. Þannig að þetta er alltaf svona 20 metra svæði sem fer undir. Strengurinn fer 9 km leið, er þrefaldur í hvorum skurði og því eru þetta 56 km af strengjum. Og keflin með strengjunum eru engin smá smíði. Já, þetta hefur ekki verið gert hérna á Íslandi áður í þessu magni, þar að segja svona sver og strengur með svona mikla flutningsgetu. Í jörðu er strengurinn umlukinn sandi svo hann hitni ekki of og til þess keypti verktakinn sérbúið tæki til að dreifa sandinum jafnt í skurðina. Það eru mikla kröfur, varðandi varmaleiðni sandsins og eins umfangið á og magnið sem að þarf að vera sem að umlíku strengina. En það er ekki eins skurðir sem þarf að grafa, heldur fer strengurinn yfir Glerá og þar þarf að byggja sérstaka brú. Og þessum framkvæmdum öllum fylgir mikið rask og Friðrika segir miklar kröfur frágang og uppgræðslu að verki loknu. Hluti vegarins verði áfram nýttu sem reiðleið en önnur ummerki eigi að hverfa mestu á fáum árum. Það er, votlendisvæði grær mjög hratt, þar sem að er bara svona mólendi er ýmislegt að hérna sá í það eða bera ábyrgð eftir hvað menn telja henda hversin. Þannig að í svona landi hverfur strengli fljótt. Óttast er að smit sé orðið útbreytt í grunnbúðum Everest og yfirvöld í Nepal eru sökuðum að gera lítið úr því til þess að fæla ekki fjallagarpa frá. Tveir Íslendingar sem eru í grunnbúðunum segjast að fara lengri leið upp í búðina til þess að lenda ekki í margmenni. Síðustu tvo daga hafa yfir 7000 greinst smituð í Nepal. Í fyrri bylgjunni greindust mestir yfirlega 5700 á einum degi. Stjórnvöld í Nepal hafa hert takmarkanir og frá miðnætti í kvöld verður lokað á allar flugsamgöngur til og frá landinu þar til 14. maí. Einnig hafa borist fregnir af smituðum fjallagörpum við Everest. Starfsmenn grunnbúðana segjast hafa fengið staðfestingu á 17 smitum og starfsfólk á einkareknum spítala í Kathmandu hefur staðfest við BBC að nokkur fjöldi fólk sem kom úr grunnbúðum fjallsins hafi greinst með smit. Yfirvöld í Nepal segjast ekkert kannast við þetta. Þau hafi aðeins heyrt af nokkrum tilfellum lúnabólgu en engri kórónuveiru. Ferðir á Everest skila miklu í ríkissjóð Nepals. Í ár hefur metfjöldi fengið leyfi til að klífa fjallið og grunnsemdir hafa vaknað að stjórnvöld reyni að gera lítið úr faraldrinum við fjallið. Undir þetta tekur Íslendingur sem nýkominn heim eftir að hafa reynt að klífa Everest og veiktist í grunnbúðum en segist í samtali við fréttastofu ekki hafa fengið staðfestingu á að hafa smitast af COVID fyrir ný landamæruskimun hér heima. Tveir aðrir Íslendingar eru nú staddir í grunnbúðum Everest þar sem þeir búa sig undir að ganga á toppin og safna leið áheitum til styrktar umhyggju félagi langveikra barna. Það myndi hafa gríðarlega mikil áhrif og jafnvel enda leiðangurinn okkar að smitast. Og við rættum þetta bara mjög mikið áðurum fórum og lögðum upp plön með að fara aðra leið hérna upp í basecamp og við erum búin að halda okkur alveg út af fyrir okkur. Við höfum allan að náða að halda okkur frá þessar blessuðu veiru í 45 daga og ætlum okkur að halda okkur frá henni næstu daga. Það er stutt í að við munum reyna við toppin.
Við erum að horfa á svona milli 15. til 20. maí fyrir eftir hvernig veðurgluggi Everest opnast. Donald Trump, fyrirverandi forseti Bandaríkjanna, verður ennum sinn í banni á Facebook og Instagram. Eftirlitsnefnd Facebook komst að þessari niðurstöðu í dag. Lokað var fyrir aðgang forsetans fyrirverandi að miðlunum. Daginn eftir að æstur múr réðist inn á Bandaríkjaþingi í byrjun janúar. Forsetin fyrir þáverandi þótti hafa hvatt til ofbeldis á samfélagsmiðlum meðan á árásinni stóð. Ekki er þó víst að bannið verði eilíft og verður ákvörðunin endurskoðið innan hálfs árs. Trump sendi frá sér yfirlýsingu vegna málsins og sagði það mikla hneisu fyrir samfélagsmiðla og til skammar fyrir Bandaríkinu. Í Kastljósi hérna og eftir þá ræðir Þóra Arnórsdóttir við Elfu Ír Gylfadóttur, framkvæmdastjóra fjölmiðlanefndar um falsfréttir og upplýsingaóreiðu eða kjaftasögur og tilbúning. Hvar liggja mörk tjáningafrelsisins og friðhelgi einkalífsins? Og hver ber ábyrgð á því sem að deiltir á samfélagsmiðlum? Og þá ætlum við að sjá hvað Haukur Harðarson býður ykkur upp á í íþróttafréttum kvöldsins. Blaðvarabroti í íþróttasögu Sauðarkróks í kvöld þegar kvennalið Tindastóls lék í fyrsta skipti í efstu deild í fótbolta þegar Þróttarar mættu heimsókn á Krókinn. Það kom mörgum garbaðingum á óvart þegar Rúnar Páll Sigmundsson þjálfari karlaliðs Stjörnunnar í fótbolta sagði starfi sínu lausu í dag eftir 8 ár hjá félaginu. Og prufumaraþon fyrir Ólympíuleikana var haldið í borginni Sapporo í Japan í dag. 79 dagar eru í að leikarnir verið settir í Tókíó þrátt fyrir að þriðja stigs neyðarástand sé í borginni vegna COVID-19. Helstu fréttir kvöldsins. Tæpir 4 sólarhringar líður frá því móður var tjáð að barn sem hún gekk með væri látið þar til að hún fékk aðstoð við að fæða það. Hún gagnrýni Landspítalann harlega fyrir að tilkynna henni andlátið án þess að veita nokkurt sálrænan stuðning. Saksóknari fer fram á að Marek Mosinski verði dæmdur í ævilangt fangelsi fyrir brunan á Bræðraborgarstíg eða vistun á öryggisgeðdeild meti dómurinn hann ósakhæfan. Málið sé einstakt í íslenskri réttarsögu. Alltaf 6 metra há tré brunnu upp í topp þegar að nærri 60 hektara svæði var eldi að bráði Heiðmörk í gær. Þetta er mesti bruni sem orðin hefur í ræktuðu skóglendi hér á landi. Lögregla og hermenn í Kólumbíu hafa mætt mótmælendum af hörku, 19 hafa látist og 100 eru særð. Fyrirhugaði skattar á lægstu laun sem hætt hefur verið við voru meðal annars kveikjan að mótmælunum. Og hérna er öllu með að láta þessu staðan. Við myndum ykkur á það, það eru fréttir hjá okkur bæði útvarpsstöðinni klukkan 10 í kvöld. Verðið sæl.